Doo je een grootet Hoat wiesen, du kaust daut wellich nämen. Un dan foascht aunjewäajes han. Good morning, hola. Buenos días todos. Guten Morgen alle. Hamjambo. Muli bwanji? Daut es wundaboa, woo wie kjennen soo väle Sproaken opp dise Welt haben, oba wie kjennen aule ons bejreessen un wie kjennen ons aule goot sennen, nich? Sie jie froo vondoag? Wuarom? Daut wie Wienachten hoolen. Weetst waut? Ekj wensch, wie kunnen jieda Moonat, daut gaunze Joa derch, Wienachten hoolen. Un weetst waut? Wie sellen daut uk doonen. Weetst, daut es nich bloos Dezamba, oba ekj jleew, wie sellen aule Moonaten daut Joa doaraun denkjen, waut Jesus fa ons jedonen haft, nich soo? Soo, vondoag sie ekj soo froo, daut ekj kaun met junt toop sennen hia vondoag zemorjes. Un ekj kaun een bät mien Hoat utschedden. Ekj hab mie doa aul een bät een Klompje toop jehoakt. Nu well ekj daut hia utschedden. Un ekj hop, daut wie sent aule hia aunjekomen vondoag zemorjes met een frooet Hoat, oba uk met een opnet Hoat. Soo daut Gott ons kaun aunräden. Krakjt dan, woo oolt wie sent. Mau een poa Moonat oolt, hia sent soone bennen, ooda soone, waut doa dicht bie 100 sent. Krakjt dan, woo du best met dien Ella. Ekj wensch, wie moaken ons Hoat op vondoag zemorjes un uk jieda Sindach zemorjes un uk derch de Wäakj, daut, woo Jesus to ons räden kaun. Wie wellen noch toop bäden un dan woa wie von doa wieda. Himmlischa Voda, wie wellen ons bloos gaunz un goa opmoaken, ons Hoat de Däa gaunz opmoaken, daut du, du kaust nenräden un daut du ons uk kaust wada bewiesen, woo du ons leewen deist, woo goot du ons best, woo väl du fa ons doonen woascht dit niee Joa. Jesus, wie bäden, daut du ons woascht uk leiden vondoag zemorjes, daut dien Wuat woat en jieda eensje von ons Hoat nenfaulen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ekj weet, eenje wudden sajen, dit es de gaunz trurichste Wienachten, waut wie je beläft haben. Doa sent soone. Oba wie kjennen soo froo sennen, daut wie hia sent un wie kjennen hia toopkomen, soo aus dit, met Fräd, kjeena bodat ons. Un wie kjennen hia soo aus dit, soo frie toopkomen, von Gott lieren un Gott lowen un priesen. Ekj well junt een bät waut vetalen vondoag. Von, wäa wundat aul, waut ekj en miene Lusch haud? Wäa wia aul een bät nieschierich, doa nenn to seenen? Ah, daut saul ekj daut bloos doch loten. Ekj woa daut hia dan rutnämen. Mol seenen, waut hia bennen es. Sie jie reed? Woat et knaulen? Nich vondoag. Lat et noch waut? Es et groot jenuach, daut et aule Menschen seenen kjennen? Wäa kaun mie sajen, waut dit es? Dit es mien Hoatje. Daut bumst. Wiels ekj sie froo, daut mien Hoatje bumst. Oba dit, ekj woa daut hia, es dit, bloos hanlajen. Woa daut doa soo staut lijen. Ekj well vondoag von Leew vetalen. Väajet Joa, 2022, doo mol een bät denkjen. Wia doa eena, ooda een poa Menschen, waut doa to die säden: "Ekj leew die"? Wia doa soone? Ooda deetst du to wäm sajen: "Ekj leew die"? Späat sikj daut nich fein, wan du irjentwäa soo waut sajchst: "Ekj leew die"? Ekj weet nich, woo väl ekj miene Mame un miene Papa ha jesajcht, woo sea ekj an leewen deed, wiels dee noch läwendich wieren. Dee sent nich mea hia, oba ekj ha dee sea jeleeft. Ekj ha miene Fru sea väl jesajcht, woo väl ekj ar leewen doo. Miene Kjinja, woo väl ekj an leewen doo. Oba weet jie waut? Doa sent veschiedenste Leew. Un vondoag well ekj von eene besondre Leew vetalen. Daut es nich framd fa junt aula. Wie haben doa aul von jesungen. Ons leewa Gott haft eene Leew, waut wie Menschen meist nich vestonen kjennen. Ooda sull ekj sajen, wie kjennen daut bloos nich vestonen. Waut fa eene Leew ons leewa himlischa Voda fa siene Menschen haft. Ekj well hia een bät waut läsen. En daut Niee Tastament, wie haben doa eenen Schriewa, dän sien Nomen es Johanes, nich de Deepa, oba de Apostel, een von Jesus siene Nofolja. Dee haft doa aul een Deel en Buak nenjeschräwen fa ons. Oba ekj kaun sajen, dee haft 50 Kapitels jeschräwen, waut doa en daut Niee Tastament sent. Dee haft Johanes jeschräwen, dee haft uk ieeschte, tweede un dredde Johanes jeschräwen, dee haft uk Openboarunk jeschräwen. Von disen Johanes räd ekj vondoag. Un dis Johanes wia een Jud. Hee wia een Feschamaun. Hee wia een Apostel Jesus. Un haft uk de fief Breew jeschräwen. Un dis Maun, Johanes, dee haft een grootet Hoat fa siene Menschen. Wäa von junt haft mol Openboarunk jeläst? Doa sent je de säwen Kjoakjen, waut doavon räden daut, nich? Hab jie mol Openboarunk jeläst? Doa sent säwen Kjoakjen. Soo aus ekj daut finj doo, deselwja Johanes haft met de säwen Kjoakjen jeschauft. Oba dee schrift waut sea interessaunt es. Un ekj well junt prachren, daut horchen. Nich waut ekj saj, oba waut Gott well to junt sajen derch dise wundaboare Varschen. Un soo aus Johanes schriewen deed, daut hieet sikj mie soo scheen. Daut finj wie doa en 1. Johanes, Kapitel 4, woa ekj doa aunfangen, Varsch 7. Leewe Frind, well wie ons unjarenaunda goot sennen, wiels Leew staumt von Gott. Wäa doa Leew haft, es von Gott jebuaren un kjant Gott. Wäa nich Leew haft, kjant Gott nich, wiels Gott es ons goot. Gott wees ons, woo goot hee ons wia, aus hee sienen eensjen Sän en de Welt schekjen deed, daut wie derch am läwen sellen. Derch dit see wie, waut Leew werkjlich es. Daut wia nich onse Leew fa Gott, daut wia siene Leew fa ons. Daut hee ons sienen Sän schekjt, ons de Sinden auftonämen. Leewe Frind, wan Gott ons soo goot es, dan sull wie ons uk unjarenaunda goot sennen. Kjeen Mensch haft Gott jeseenen. Wan wie ons unjarenaunda goot sent, blift Gott en ons. Un dan es siene Leew volkomen. Gott haft ons von sienen ieejnen Jeist jejäft. Un doawäajen weet wie, daut wie en am bliewen un hee en ons. Un wie haben daut jeseenen un räden doavon, daut Gott sienen Sän jeschekjt haft, de Welt äa Heilaunt to sennen. Wäa daut bekjant, daut Jesus Gott sien Sän es, en däm blift Gott un hee en Gott. Wie haben daut enjeseenen un jleewen daut, daut Gott ons goot es. Gott es leeftolich. Un wäa en dise Leew läft, läft en Gott. Un en däm blift Gott. Daut Gott siene Leew bie ons gaunz aunjekomen es, wiest sikj doaraun, daut de Jerechtsdach ons kjeene Sorjen mea moakt. Wiels soo aus hee wia, soo läw wie uk en dise Welt. Wie brucken ons nich ferchten fa eenen, dee ons werkjlich goot es, soo aus hee ons rein goot es. Moakt aule Angst en ons onneedich. Wäa sikj noch ferchten deit, en däm es de Leew noch nich tusich jeworden. Wiels ferchten deit eena sikj fa Strof. Lot ons unjarenaunda goot sennen, wiels hee ons aul verhäa siene Leew jeschonken haft. Wan wäa sajcht, hee haft Leew fa Gott, un es sienem Brooda oba fientlich jesonnen, dee licht. Wäa sienem Brooda nich goot es, dän hee sitt, dee kaun Gott nich goot sennen, dän hee nich sitt. Dit es, waut hee ons jesajcht haft: Wäa Gott goot es, woat uk sienen Brooda goot sennen. Wäa doa jleeft, daut Jesus de Christus es, dee es von Gott jebuaren un es sien Kjint. Wäa Gott aus Voda haft un am goot es, dee es uk Gott siene aundre Kjinja goot. Doaraun kjenn wie seenen, daut wie Gott siene Kjinja goot sent, wan wie Gott goot sent un siene Jeboten hoolen. Wan wie Gott goot sent, dan hool wie siene Jeboten, un siene Jeboten sent nich schwoa. Wäa von junt räakjent daut, waut daut doa sajcht? Wiels daut es soo kloa. Ekj bruck meist nich mea väl waut sajen. Wiels ons leewa Gott, waut doa soo groot es, dee waut aules erschaufen haft, daut dee siene Menschen soo goot wia, wiels wie noch sindich wieren un wie doa noch en daut Loch met Mod stäakjen jebläwen wieren, storf dee doawäajen noch emol fa ons. Un daut es eene Leew, waut du un ekj nich vestonen kjennen. Oba ekj docht aul, ekj fruach Gott, dit niee Joa, daut fangt wada aun, daut oole es verbie, ekj hab jeleeft en daut oole Joa. Woo woa ekj en dit Joa leewen aundre Menschen? Mau rajcht soone Menschen, waut doa sea domm sent to mie, woo ekj dee doawäajen kaun leewen. Nich met miene ieejne Krauft, oba ekj well ons aula Moot toospräakjen, wan wie mootloos sent un denkjen, daut wie daut nich kjennen doonen, wesse Menschen leewen. Waut wie motten doonen, wie motten dicht bie no Gott komen. Je dichta bie wie no Gott komen, jeft Gott ons siene Leew, un dee woat stoakj jenuach sennen, daut wie aundre uk leewen kjennen, soo aus hee deit. Veleicht hia jie mie nu jrods aun un denkjen doa en jun Kopp: Doa sent wesse, dee woa ekj nie nich leewen. Dee han mie sea domm behaundelt. Dee han sea Dommet jedonen to mie. Dee woa ekj nie nich leewen. Well wie nich soo denkjen. Wan wie soo denkjen, dan sent wie opp een orrajchten Wajch nopp jeroden. Well wie gaunz dicht bie no Gott komen, soo daut Gott ons kaun halpen un daut siene Leew gaunz en ons nenkjemt un doamet, met dee Leew, waut Gott en ons nenloten deit, kjenn wie aule Menschen leewen. Ekj wia eemol opp eene Städ en Afrika, wiels ekj doa met miene Airplanes fleajen deed. Dan huckt ekj doa aun mien kjlien Airplane un luad no miene Menschen, waut ekj wull unjawäajes han fleajen. Na, mau eemol sach ekj doa wia een poa Mana. Een bät een Enj auf von mien Airplane. Un dan säd ekj, well, ekj docht doa en mienen Kopp, ekj kunn twee Dinja doonen. Ekj kunn doa sitten bliewen, gaunz maklich doa en mien Airplane, un luren no miene aundre, no miene Menschen, waut ekj sull fleajen. Ooda ekj kunn ut dän Airplane rutkrupen un bloos een kjlien Enjtje gonen un met dise Mana vetalen un an Gottes Leew metdeelen. Un ekj, dit Mol met Fräd kaun ekj sajen, ekj kroop ut dän Airplane rut un ekj jinkj no dise Mana un ekj vetald doa een goodet Stoot, veleicht eene Stund ooda soo. Haud ekj doa de Jeläajenheit, Gott siene Leew met dise Mana to vetalen un met an metdeelen, daut Gott an uk leewen deed un Gott wull an uk halpen erläwen. Eena von dee säd noch nohäa, wiels ekj jesproaken haud met vetalen, säd hee: "Okay, nu weet ekj, waut ekj mott doonen." Un daut freit mie. Daut wia een sea schwoata Maun, oba dän sien Hoat wia krakjt soo aus mien Hoat. Gott leeft am krakjt soo sea aus Gott mie leeft. Eenje von ons hia, wie haben wesse Menschen, waut wie goanich leewen doonen. Opp Enjlisch es daut Wuat racist. Ekj weet nich mea, waut daut mau opp Dietsch sajcht. Wie doonen wesse Menschen rutschuwen. Doa well wie nuscht met to doonen haben. Weet jie waut? Ekj well junt gaunz kloa sajen. Nä, doot nich soo staut. Doot nich aundre Menschen rutschuwen. Doot dee aula aunnämen. Wiels Gott haft dee aula jemoakt. Krakjt daut, waut fa eene Uagen, waut fa eene Näs, waut fa eene Uaren, woo groot ooda woo dee sent jemoakt, waut fa eene Kjlia, waut fa eene Menschen daut sent. De Welt es gaunz bekjleet met veschiedenste Kjlieren von Menschen, oba dee sent aula äwareen. Dee sent aula met Gott siene Haunt jemoakt. Un Gott leeft dee aula, krakjt äwareen. Un wan du ooda ekj saj, daut wie soone wesse Menschen nich jlikjen un dee nich leewen woaren, dan ha wie een bät Trubbel. Dan sent wie opp een orrajchten Wajch nopp jeroden. Well wie gaunz dicht bie no Gott komen, dan woa wie daut enwoaren. Dan woat dee Leew, waut Gott ons jäwen deit, met dee Leew woa wie aule Menschen leewen kjennen. Ekj well noch een bät een Varsch läsen hia. En 2. Korinta, Kapitel 1, von Varsch 3 bat 7. Sea interessaunte Wieed. Dise Wieed komen von dän basten Missionoa, waut ekj kjan, de Apostel Paulus. Dee schrift dit: Ekj low Gott dän Voda von onsem Harn Jesus Christus. Hee es een Voda, dee sikj erboarmt, un een Gott, dee onen Enj treesten deit. Hee treest ons aul en aul onse Trubbels. Soo kjenn wie aundre en äare Trubbels uk treesten. Wie treesten an met dämselwjen Troost, dän wie von Gott jekjräajen haben, soo sea aus daut Lieden fa Christus en ons Läwen nenkjemt, soo sea kjemt uk Gott sien Troost äwa ons. Wan wie lieden motten, passieet daut doatoo, daut jie jetreest un jerat woaren, un wan wie jetreest woaren, dan deent daut doatoo, daut jie staunthauft un jeduldich bliewen en soone Lieden aus wie uk derchgonen motten. Wie hopen gaunz faust fa junt, wiels wie daut weeten, daut jie met ons toop woaren jetreest woaren, krakjt soo aus jie met ons toop jeläden haben. Wan wie Jesus Christus ieescht han aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt, daut es wua daut nich opphieet, leewe Jeschwista, leewe Breeda un Sestren, aule waut hia sent. Doa fangt daut niee Läwen aun, met Gott toop to waundlen. Un wan wie eemol sea mootloos woaren un wan ons aule Sorten Dommet passieet, ooda aundre doonen aule Sorten Dommet to ons, eenjemol woa wie sea mootloos. Oba mott wie ons froagen, wuarom eenjemol wie ons vebiestren. Doo wie Tiet nämen met Gott toop to sennen? Ekj wudd eenjemol mie rajcht wellen froagen, wäa von ons hia deit bloos eemol de Wäakj äten? Wäa deit hia eemol de Wäakj äten? Wuarom kaun ekj kjeene Henj seenen? Wie doonen dree ooda vea mol een Dach äten, daut wie fein stoakj bliewen, nich soo? Toom ons Kjarpa läwendich hoolen un jesunt to bliewen. En ons jeistlichet Läwen, wan wie bloos aun Sindach hia aunkomen un een bät waut horchen un dan kjenn wie en ons denkjen, nu hab wie aul jenuach jejäten en ons jeistlichet Läwen, dan woa wie sea schwak woaren. Veleicht uk noch hanfaulen un veleicht uk noch gaunz vebiestat woaren met ons, met aules waut wie doonen. Well wie jieda Dach Gott danken fa dän scheenen Dach waut Gott ons jejäft haft. Wuarom doo wie omsennen wan wie äten doonen? Eenje, dee doonen bloos utwendje, soone Jebäda waut dee utwendich jelieet sent. Eenje, dee doonen soon Jebäd von Hoaten, daut jrods, du jrods sajen, Dankscheen fa daut Äten. Veschiedenste Jebäda woaren doa jebät. Oba hia räd ekj von, wan wie en Jemeenschoft sent met Gott, dan well wie met am jieda Dach vetalen. Hee well uk met ons vetalen. Hee well ons halpen wausen. Soo, dan wan ekj toom Schluss kom, dan well ekj sajen, soont waut Gott mie haft Moot toojesproaken to doonen, dit niee Joa, well wie Leew met ons nämen, wua emma wie gonen. Well wie een grootet Hoat han. Krakjt dan wäa daut es, wua emma du best, en Stua, ooda wan du foaren deist, un eena dee jagt die doa ver, un du best gaunz doll jeworden, denkj doaraun, du hast een grootet Hoat. Leew dise Menschen. Eenjemol kom jie no een Parking Lot, doa es bloos een Parking noch äwajebläwen, un doa komen twee Foatje doa schwind han. Waut doo jie? Doo jie een grootet Hoat wiesen, du kaust daut wellich nämen. Un dan foascht aunjewäajes han. Ooda wan jie beid een grootet Hoat wudden bewiesen. Veleicht wudd jie beid daut doch loten fa eenen aundren Mensch. Ekj vetal bloos von dit. Oba ekj meen väl doamet, ons leewa Gott, dee well ons halpen dit Joa, daut wie Leew bewiesen doonen, aulawäajen, un Menschen woaren daut weeten, daut wie Gott siene Kjinja sent. Waut jleew jie? Kjenn wie daut doonen? Saj mie mol waut. Saj, ekj schlo om, oba waut? Jie kjennen woll met dän Prädja vetalen. Met dee waut hia vetalen deit. Soo, dan well ekj met daut Schluss moaken. Ekj well bäden fa ons aula, daut dit Joa, waut wie nu aungonen, von dee es de ieeschte Dach, dan woa wie Gott froagen, toop, ekj prach junt noch eemol. Moakt june Hoaten op, daut wie woaren een grootet Hoat en dit niee Joa nennämen un doaderch gonen, daut woat een Unjascheet moaken, woo wie ons behaundlen doonen. Himmlischa Voda, ekj dank die, daut du soo goot best to ons. Wiels wie noch sindjen deeden, storfst du doa aun daut Kjriez un vegootst dien Bloot fa ons un muakst daut doa reed fa ons, daut Jeschenkj. Wan wie Wienachten hoolen, dan es daut Jeschenkj doa soo sea aun jedocht. O leewa himmlischa Voda, halp ons, daut wie jieda Dach, derch daut gaunze Joa, doaraun denkjen woaren, aun daut Jeschenkj, waut du ons jeschekjt hast. Un dee, waut doa aul Jesus han aunjenomen, wie kjennen wieda wausen. Dee, waut doa noch nich han Jesus aunjenomen aus äa perseenlicha Heilaunt. Dit woat een sea feina Dach sennen, de basta Dach, die auntonämen un die nofoljen. Soo ekj bäd fa ons aula, daut wie ons Hoat wudden opmoaken fa die. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut, dan ha wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.